Ari, lítur að vera sátt að koma til Keflavíkur í þennan undanúrslitaleik og vera undir ég er ekki búin að telja það, þrjár mínútur á síðustu 30 og það eru síðustu þrjár hvað gerist? Ég veit ekki alveg hvað gerist en sko ég hvað er kannski bara kraftinn, það er mjög kraftinn að klára leikinn en ég er mjög ánægð með liðin við erum svolítið eftir og en ég er bara mjög ánægð með liðin Kristi, kanalausar svona til að nefna tvö lið mætast í þessu leik sem að kannski hafa verið ja, allan að mikla breytingar á báðum liðum já. Hvernig finnst þið þitt lið við að koma undan sögri? Svona. Ég er bara alveg bara nokkuð sáttum með þróunum við hérna fyrsta 5-5 hjá okkur var á móti Haukum í lengjubikarnum ja. Þannig að við erum bara að koma og ég er bara mjög ánægð með þróunum